Maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha domingu ohin, ita rona novidade ida ne'ebé maka triste, lia rekadu husi família boot Nicolau Lobato nian, eis Prezidente da Repúblika iha tempu rezisténsia ninian. I oras ne'e daudaun ita iha Delta Nova, área Delta Nova, katak novidade ne'ebé iha katak lakon husi ita-nia leet figura Luis Lobato, eis membru governu ida, no mós han eis membru CCF, ne'ebé pertense ba partidu Fretilin nian. I oras ne'e daudaun ita iha hela mate-uman, ohin Timor Post konsege halo entrevista badak husi parte família nian, ne'ebé mak reprezenta husi señór Rogério Tiago Lobato rasik, ko'alia kona-ba oinsá maka situasaun ida-ne'e akontese ba família Lobato ninian. Katak señór Luis Lobato sente katak horisehik nia sei di'ak hela, maibé iha horikalan, mais ou menus iha kalan boot, nia sente sofre moras. I iha nia sofre moras ne'e mak konsege lori to'o, hakarak atu ba Hospital Nasionál la biban, lori to'o de'it iha Stanford, Klínika Stanford, maibé to'o iha Klínika Stanford mós, señór Luis Lobato rasik iis kotu iha dalan. I tanba ne'e nia la konsege salva, la konsege salva vida, i oras ne'e daudaun mate-isin sei tau hela iha Delta Nova. I tanba ne'e mak husu ba maluk haree-na'in sira katak keta haluha sintoniza nafatin, akompaña nafatin transmisaun Timor Post nian ba to'o iha prosesu funerál iha loron hirak tuirmai. I tuir atualizasaun ne'ebé mak hato'o husi señór Rogério Lobato rasik katak espoza no oan husi señór Luis Lobato rasik iha hela rai-liur. I iha hela viajen ida ba estranjeiru, maibé tanba rona novidade, no rona lia rekadu ne'e, ohin sira tenke fila fali mai, inklui mós iha familiares balu iha rai-liur rona ona informasaun ne'e, i sira esforsu hela ohin hotu-hotu sei fila fali mai Timor-Leste hodi akompaña prosesu funerál ba familiares husi família boot uma-kain Nicolau Lobato ne'e. Dala ida tan hatete ba ita-boot sira katak situasaun atuál iha ne'e, familiares, belun, amigu husi señór Luis Lobato rasik hakbesik an mai iha Delta Nova hodi presta sentidu de kondolénsia ba iha matebian no mós ba família sira. Di'ak, marka ona prezensa iha mate-uman, ita haree Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, António da Conceição Kalohan, iha ne'ebé ita katak kumprimenta hela família Rogério Lobato. Di'ak, maluk sira, iha biban ida-ne'e ita sei ko'alia ho Sekretáriu Jerál António da Conceição Kalohan kona-ba dadeer, di'ak, señór. Oinsá sentimentu señór nian kona-ba falesimentu señór Luis Lobato? Notísia ida ke triste tebes ba família Lobato i liuliu ba Lereré António. Tanba Luis Lobato, para além de nia hanesan mós família Lobato ninian, maibé ninia aktus hotu ne'ebé maka nia halo, ne'e aktus ida ne'ebé maka ba ami estraordináriu. Liuliu hanesan ami hanesan Lereré oan hotu, durante ne'e ami hamutuk halo fatin ida ne'ebé maka ohin loron bele sai tiha fila fali ona sentru ida iha Lereré ne'ebá hodi oferese ba dioseze Bobonaro. Tristeza boot ida, tristeza boot ida tanba ami-nia ema ida ne'ebé hatene halibur duni, maibé solidariedade ba ema ne'e mós maka'as. Maka'as tebes, tanba ida-ne'e maka ha'u simu notísia ne'e iha 4 horas, notísia ne'e ke triste tebes, ha'u hakfodak tebes tanba la espera, ema ida ke isin di'ak hela, Mas, no entantu, ami nunka hatene mós dehan katak nia mós moras hela, maske ami sempre halibur malu, mas notísia ida-ne'e lori hanesan xoke boot ida ba ami família, i ao mesmo tempo mós ba, com certeza, ba sira hotu ne'ebé maka durante ne'e halo konvivénsia hamutuk ho nia, certamente ke hotu-hotu sente lakon boot ida, lakon boot ida tanba nia mós ema ida potensiál ba nasaun ninia futuru, ba nasaun ninia aban-bainrua. Nia hanesan figura ida ne'ebé mós maka importante, família, hatene reúne família, maibé mós hatene ko'alia kona-ba sosiedade ida Timor ninia destinu. Tanba ida-ne'e maka ami sente hanesan tristeza boot, triste tebes. Oke, hanesan ne'e mak ne'ebé besik, além de hanesan mós lia liurai mak ita-boot haree kontribuisaun Matebian rasik ba ita-nia rai. Nia halo buat ne'ebé maka barak. Desde uluk nia kuandu sei eskola hela hanesan perawat iha ne'ebá ne'e, ema sira ne'ebé maka moras mai husi Leorema tanba Luis Lobato nia pai mós ema ida ne'ebé mós maka hanesan enfermeiru, nia halo atuasaun sira ne'ebé maka obra de karidade barak tebes ba ema seluk. Hanesan fó ai-moruk, ajuda ema, buat barak tebes ne'ebé mak nia halo. Maibé mós nia hanesan Leorema oan ida, buat ne'ebé mak aktu importante ne'ebé mak nia halo mak ida-ne'e, nia harii hela eskola ida ne'ebé maka boot iha Leorema ne'ebá, Nicolau Lobato, eskola Nicolau Lobato, eskola tékniku vokasionál ida ne'ebé nia rasik mós hanesan patronu ba eskola ida-ne'e. I buat ne'ebé maka nia hatene dehan katak nia prepara duni situasaun ida ba aban-bainrua, i nia hatene dehan katak edukasaun ne'e parte ida ne'ebé maka importante tebes ba futuru nasaun ninian. Tanba ne'e ninia kontribuisaun ita bele dehan boot tebes. I nia sempre mós halo sensibilizasaun, edukasaun ba ema seluk atu hatene saida mak direitus i deveres. Buat ne'ebé maka ha'u hanoin kontribuisaun ida boot tebes husi Luis Lobato, agora falesidu, tristeza boot. Tanba buat ne'ebé mak nia halo ne'e ne'e dala barak ema ruma karik la hatene, la haree hela. Maibé buat ne'ebé mós maka nia nunka publika, nia nunka anunsia ba atu ema hotu-hotu hatene dehan katak nia halo buat boot mós ba Timor. Hanesan Leorema oan, ita-boot sira mai husi rai ida, maibé diferensa iha organizasaun polítika, durante ne'e oinsá relasaun ho Luis Lobato? Ha'u ho família de Lobato, ha'u hanesan mane foun. Raan ne'ebé maka ida de'it, ami-nia avó sira ne'e ne'e umane mane foun. Ida de'it. I relasaun maske ami bele ketak-ketak, ne'e simplesmente tanba demokrasia, maibé ami-nia unidade hanesan família ne'e metin la halimar. Tanba ami nunka husik malu, iha tempu saida de'it ami nunka husik malu. Ami sempre hamutuk iha tempu sira ne'ebé mak ksolok mós ami kontente, ami kumprimenta malu, ami halibur malu, até iha Natál sira ne'e ami sempre reúne hamutuk, iha buat ne'ebé maka sériu, no mós buat ne'ebé mak para bele halimar konvive malu. Ne'e ami-nia proximidade ba malu ne'e maka'as tebes. La iha buat ida ke haketak ami tan de'it ba polítika. Ita haree katak figura Luis Lobato hanesan figura potensiál lideransa nasionalista. Oinsá, nasaun mós lakon ka lakon? Certamente, certamente, nasaun mós lakon, tanba figura ida ne'ebé maka tenta atu eduka sosiedade ba aktus ne'ebé maka bele oferese ba nasaun ida-ne'e. Ultimamente, ita haree kuandu nia halo ninia entrevista sira-ne'e, hodi ko'alia kona-ba mudansas ne'ebé maka ita presiza, di'ak ba rai ida-ne'e, la'ós halo aktu ida ne'ebé maka aktu pesoál. Nia halo aktu ne'ebé maka aktu ida ba nasaun nian, ninia destinu, ba povu ida nia moris, ba istória da luta povu ida ninian. Ne'e duni, nia figura ida ne'ebé maka importante tebes duni ba nasaun, lakon, certamente lakon, tanba ita hatene dehan katak figura sira hanesan ne'e raru ita atu hetan. I kuantu mais figura sira ne'ebé bele hatene ko'alia buat ne'ebé maka loos. Ne'e raru atu ita hetan. Ema bele halo polítika, maibé só ema ne'ebé maka hatene dehan katak polítika ne'e ba buat ne'ebé maka di'ak ba ema barak nia di'ak, hatene atu espresa. I Luis Lobato espresa ida-ne'e. Halo aktu sira ne'ebé maka halo reprezentasaun ba ema barak ninia di'ak, ba ezisténsia povu ida ninian, ne'e mak nia halo. La'ós nia halo aktu pesoál. Hato'o hela mensajen ba Liurema oan tomak iha rai-laran no Sierra Leone, no mós ba timoroan tomak ho falesimentu. Ha'u-nia hakarak atu husu ba timoroan hotu, Liurema oan sira, timoroan sira, ita hotu ninia unidade ne'e mak importante. Ema ida hanesan Luis Lobato ninia lakon, ne'e mós lori ita atu hanoin saida maka ita nu'udar timoroan. atu bele hamutuk. Por mais diferentes ke ita iha, ida-ne'e labele lori ita atu haketak malu. I lori maun-alin sira, se imi mós hatene dehan katak hotu-hotu triste, tanba Luis Lobato figura importante ida ba ita iha Leão Remo. Ne'ebé ami hamutuk kuandu halo buat hotu-hotu ba Leão Remo, ba eskola, ba igreja, ba ohin loron bele mosu tan mós rezidénsia ba ami-lulik sira oferese fatin, buat sira-ne'e hotu tanba ami hatene dehan katak unidade ida ne'ebé maka ami iha, i hanoin ne'ebé maka ami hanoin bele halo netik, i Luis Lobato halo ona buat ida-ne'e. Ha'u husu atu ita hotu-hotu nia orasaun, bele akompaña nia obras de karidade ne'ebé mak nia halo, ha'u hatene dehan katak Maromak halai tiha ona fatin di'ak ba nia, ba buat di'ak hotu ne'ebé mak nia halo. Maibé ita mós tenke nafatin reza, tanba nia hanesan ema, com certeza nia karik halo sala ruma, ita hotu-hotu nia perdaun ba nia, hodi nune'e nia mós bele hetan deskansu de hakmatek. Ikus liu, ita-boot rona informasaun, prosesu funerál rasik oinsá husi parte família? Por enkuantu, nia kaben seidauk to'o iha ne'e. Tanba ida-ne'e ha'u labele reprezenta ema ida atu ko'alia buat sira-ne'e. I ha'u hanesan mai halo vizita, tanba ne'e ha'u-nia primu rasik, i ha'u tenke mai halo de'it vizita, mas ha'u labele ko'alia buat ne'e. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka ita-nia dada lia badak ho António da Conceição Kalohan, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku, maibé ninia prezensa iha ne'e hanesan relevante ka família, ne'ebé sei iha relasaun família ho parte família Nicolau Lobato nian rasik iha Leão Remo, tanba ne'e maka oras ne'e nia marka prezensa ne'e hodi fó solidariedade hanesan Leão Remo oan, hanesan mós família Fechano manu. To'o ba ida-ne'e mak ita-nia transmisaun be Timor Post aprezenta ba ita-boot sira, keta haluha akompaña nafatin transmisaun sira tuirmai. Di'ak, maluk sira, iha Delta Nova, ita mós asiste membru familiár sira. Kontinua mai. Di'ak, maluk sira, atu aprezenta ba ita-boot sira katak membrus familiares, belun no amigu husi matebian Luis Lobato hakbesik an mai iha Delta Nova, hodi presta solidariedade, no mós hodi espresa sentidu triste ho falesimentu Luis Lobato nian iha Delta Nova.